Sari kaham dolsong, haino hai lamsogo ani chikonsa vlog o norokno. Khe norok nai tongdi puilani simi last jora. Hwnkhe ang tini bo jaga sokpaijak naidi. Norok bujikhana abo hwnkhe mobile dukan. Mobile dukano sokpaijak ang tabuk hwnkhe mobile nailai tonglaimani. Khe naidi eko. Nukkhana norok to tabuk mobile. Eko obo nai tongmani tabuk hwnkhe khulugwi nai tongo ta. Khe oro hwnkhe video khlaina rok allow kwrwi borok mana khaio hwnkhe ang bo haino tep tep kisa kisa khe wngkha camera on kha khaina haino naharwi tongo ta. Khe borok aswk hai photo tisao rok hinwi sai tongo ang bongno chalak khai. Hwnkhe eko tabuk hwnkhe mobile nai tongo. Hwnkhe nai tongo norok puilani simi tei chajakha hwnkhe subscribe, like, comment khlaina ta pokbaidi ani khajani tei takhuksong bukhuksong. Hwnkhe norokno ang haino hai hambai ma rwjago ani video nai tongnairokno belai kheno hambai. Khe tabuk hwnkhe eko naidi. Hello hinwi swijak phaikha o jaga hwnkhe mobile on khlaimani. Nai tonglai tabuk hwnkhe. Khe tabuk hwnkhe lift bai sakao thangwi tongo eko, sakao kisa tamjani bongni o jagao tei kisa samung tongkho. Sakao lift bai thang tongo ta tabuk eko. Tamjani bongni oro ID khulukna nangkho ta. Khe norok nai tongdi. Eko sakao sokpaijak tabuk hwnkhe. O jaga jotono manthogo bong oro. He camera ta khaijani man. 3 hours later. Ice cream chagana tabuk khe eko nogo sokpaikha. Ice cream. Hello, hello guys, ये देखो मेरा new phone, my phone लेकर आया। देखो, मैं अभी अनबॉक्सिंग करूँगी नया फोन मेरा। देखो, अभी खोलेंगे, कौन कौन देखना है, देखो अभी। Naibaidi dolsong ang iPhone twmani tabuk unboxing khlainai, naibaidi. Ready, one, two, three, four, teng teng. Oh my God. Naithokmani naibaidi ko ani iPhone. Bwswk tai phone kwcham mang twi tongsinai ba hai de ba nari pa khulukjagwi bo thangkha. 8:17, Tuesday, 9 April, dekho. Tabuk twi Hyderabad. Na naithok bai khe sabira 13, 13. Eta on wng yang tongkha. Ei, wow, dekho. Ye hai iPhone 13. Dolsong no naithok tongkha, naibai na naithoka. Naithokmani kol kwrwi khe na, hai da. Yala chalak se ani boya. Ani bwsani se abo. Nari ko bwsano phone paima rwkha. Phone sanmani bosor kaisa rok wngkha na. Hwnkhe paima rwkha tini hwnkhe eko kwtal. Tabuk sok paidorok. iPhone. Twlang sidi kha. Bini se abo haini chengra so nongno ang fajil ani boya. Ko warranty abo hwnkhe 1 year ni. Tei rang magwnang pai rima tongo kosto khaiwi. Sok paidorok tabuk nogo. Rang kwrwi khe tei kosto khe pai rima tongo. Haiya, ani ani da bo hai so ani da. Bo pai mani, bwsano se pai rw. Phone sanmani balok soko 1 bosor rok wngkha na. Tabuk khe ice cream kaisa chaina gana. Bupha bo pai rwna hinwi gosijak bwla, porikha paikha hwnkhe. Hwnkhe ba paima rwkha ta kok rwjak ba. Jalok mangso tongsio, jala, jala. Oh, ice cream se bolai thangbai nakha. Thangpai. Temper glass, cover rok paima se. 600 rok san tongo, kaisa 600. Temper glass rok se 500 rok san tongo. Cover bai temper glass 600 khe. Abo paima. Oi. Bati nahardi kaisa. Goli naikha. Rio kwlai thangkha. Sana khe rio. Tai bati manjak ya, omo siti hanya khe. Goli si thangmani khe. Dakti goli thango ice cream bo. Tonbai kha, tata, bye bye.